Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 15 Avril. Nou konmans avek bann gran tit. Trwa parmi sa nef dimoun ki annan viris korona dan sant izolasyon lopital Lafanmir Ile Perseverance in teste negativ pour COVID-19. Prezidan ansanm avek Komisyoner Lapolis in rankontre manm lafors lapolis lo Praslin e La Digue. En donasyon latizann par gouvernman Lenn ki pou servi an viz kriz COVID-19 in ariv dan pei ozordi abor en vol spesyal Air India. Sesel pe rod lasistans Labank Mondyal ek Fon Moneter Enternasyonal pour ed son lekonomi sirviv apre sa kriz COVID-19. Nou aprezan al lo bann nouvel an detay. Trwa parmi sa nef dimoun ki annan viris korona dan sant izolasyon lopital Lafanmir Ile Perseverance in teste negativ pour COVID-19. I annan plis tes ki pou fer lo zot pour asire ki zot napa sa viris dan zot lekor avan ki zot ganny large. I osi annan trwa lezot dimoun kot sant izolasyon Perseverance ki'n ganny idantifye konman bann kontak ki Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir tes pe fer lo zot. Dokter Gedeon i dir ki pandan sa dernyen 9 zour, i napa okenn nouvo dimoun ki'n teste pozitiv pour sa viris. In dir kot bann sant karantenn, i annan 73 dimoun antou. Sa i konpri 65 kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay e wit kot baz gard lakot. E dan kad zefor pour anpes sa viris propaze isi, Prezidan Faure ti anonse yer swar ki apartir Vandredi, dimoun pou napa drwa sirkile aswar, menm si i pa'n servi sa term kouvrefe, anfet i preski sa ki pe arive, eksepte bann dimoun ki travay dan bann servis ki Prezidan in dekrir konman kritik, dimoun pa pou kapab sirkile ant 7 er diswar a 6 er bomaten, e se selman lapolis avek sipor larme ki pou lo semen pandan sa letan. Bann laboutik pou fermen depi 6 er diswar e reouver 6 er edmi bomaten. Prezidan Faure ti dir ki ankor annan tro bokou dimoun lo semen aswar e sa i dir i poz en danze grav pour lasante piblik. Prezidan i dir ki sa de semenn ki devan nou i tre kritik, alor i demann tou dimoun pour donn zot korperasyon e pour swiv bann gidans ki an plas pour kas sa lasenn transmisyon. Mon konnen ki bann zanfan ki dan lakour, zot anvi retourn lekol. Zot anvi vwar zot bann zanmi. Mon konnen ki bann travayer ti a kontan retourn dan travay. Mon konnen ki bann biznes ti a kontan retourn an aksyon. An dot mo, nou tou nou anvi ki nou rekonmans nou lavi normal. Pour nou rekonmans sa lavi normal, i enportan ki nou tou nou zwe nou rol pour ede kas lasenn transmisyon sa maladi. Si sakenn de nou, nou reste dan lakour, a leksepsyon bann rezon ki byen neseser, e nou ranforsi pratik gard distans letan nou sorti, pou napa okenn nouvo ka COVID-19 dan pei e nou pou kapab gradyelman lev serten bann mezir. E Prezidan Faure ansanm avek Komisyoner Lapolis, Kishna Labote, in rankontre manm lapolis lo Praslin e La Digue pour felisit zot e anmenmtan ankouraz zot pour sa bon travay ki zot pe fer pandan sa peryod kot pei pe fer fas avek viris COVID-19. Parmi ti osi annan serten manm servis Response e manm SPDF. Premye rankont ti fer lo L'Union Estate, La Digue, e answit Prezidan ti zwenn en group lapolis dan sant kominoter Grand Anse Praslin. Nou pou annan en reportaz dan en prosen bilten. Swivan piblikasyon rapor Komisyon Lanket dan lensidan kot zofisye Biro Antidrog dan Lapolis, CNB, ti fouy dan bagaz dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan lo erport enternasyonal, Komisyoner Lapolis Kishna Labonte i dir ki lapolis in vwar sa rapor e ki i ekspekte donn son reaksyon sa bann zour ki pe vini. Sa lensidan ti ariv le 8 Fevriye, letan ki Msye Ramkalawan ti pe retourn dan pei sorti en misyon travay Sid Afrik. Nou ti demann Msye Labonte son reaksyon lo sa rapor ler nou ti zwenn li Praslin apremidi kot i ti pe akonpanny Prezidan Faure. Mon'n lir sa rapor yer e bomaten osi mon'n pas lo la. Avan mon'n vin isi Praslin, dan midi 1 er mwen 10, mon'n ganny kontak avek avoka ki ti pe defann sa de marmay. E i dir mwan i a rankontre mwan demen apremidi pour nou fer en diskisyon lo la e pour get nou way forward. Savedir zot pou donn en... Apre sa, nou a donn en kontrandi, ki nou krwar lo la. Gouvernman Lenn in fer en donasyon latizann ki pou servi an viz kriz COVID-19. Sa bann latizann ti ariv dan pei abor en vol spesyal Air India apremidi. Air India ti ariv Sesel ver 2 er apremidi sorti New Delhi avek 4 tonn latizann ki Departman Lasante pou servi pandan sa moman ki pei e lemonn pe fer fas avek COVID-19. Se gouvernman Sesel ki'n fer demann pour sa bann latizann. En laranzman spesyal in ganny fer an vi sa relasyon spesyal ant le de pei pour kapab anmenn sa bann latizann Sesel malgre restriksyon ki annan an plas dan Lenn akoz sa pei i dan lockdown. Koman parti sa donasyon, gouvernman Lenn in anvoy hydroxychloroquine pour Sesel, sa i latizann ki servi kont malarya e ki pe ganny servi pour tret bann pasyan COVID-19 avek bann rezilta efektiv. Zis pour note ki i annan restriksyon lo export pilil hydroxychloroquine, me gouvernman Lenn i dir ki in fer en leksepsyon pour Sesel. Bann lotorite lasante atraver lemonn in fer rekomandasyon pour servi sa latizann pour COVID-19. Osi, koman parti sa donasyon ki'n arive lo Air India apremidi, i enkli lezot latizann pour servi dan tretman COVID-19. An sortan Sesel, Air India i ekspekte al Moris pour al anmenn donasyon latizann dan sa pei osi pour konbat COVID-19. E dezyenm kargezon lekipman donnen par bilyoner Sinwan e kofondater Alibaba, Jack Ma, in ariv dan pei granmaten lo en vol spesyal Ethiopian Airlines. Sa i konpri plizyer lekipman medikal ki pou servi dan lalit kont COVID-19. Nou rapel ki tar mwan pase, en premye kargezon sa bann lekipman ti ariv dan pei. E parey dernyen vwayaz, sa delivrezon in osi ganny fer dan bann lezot pei larezyon, Moris, Madagaskar ek Komor. Prezidan Danny Faure in diskit, diriz plito, en rankont spesyal Konsey Minis kot zot in ganny en kontrandi lo sitiasyon COVID-19 dan pei e bann fasilite e lekipman ki annan an plas pour fer fas avek sa problenm. En kominike sorti kot biro Prezidan i dir ki Konsey Minis in osi revwar bann stratezi ki pe ganny enplimante depi ki premye ka COVID-19 ti ganny detekte isi Sesel le 14 Mars. Zot in konsider bann pwen for e febles e bann defi ki annan. Zot in osi ganny met okouran lot letap sa stratezi ki pou ganny enplimante pandan sa prosen de semenn pour sirvey sitiasyon de pros an ka ki annan nouvo ka COVID-19. Labank Absa pe ofer bann biznes e endividi ki annan kont avek li en peryod letan kot zot pa pou pey sa labank okenn loan ki zot dwa an vi lenpak ekonomik COVID-19. Pandan en konferans lapres kot Sant Konferans Enternasyonal apremidi, Direkter Egzekitif Labank Absa, Johan van Schalkwyk, ti dir ki i aplik pour plizyer biznes ki'n ganny afekte par sa viris. Zot pa pou bezwen pey nanryen pandan 6 mwan. Bann kliyan endividyel, zot pa pou pey labank pandan 3 mwan. Sa labank i dir i pou kontakte son bann kliyan atraver email, SMS e pli tar anvoy zot en let konsernan sa lof dan bann zour ki pe vini. That relief is funded by ourselves. It's funded through our own capital. It is absolutely independent of any intended national measures that may still be announced. It is Absa's contribution towards assisting our own customers funded by our own shareholders, and the primary shareholder is the Absa Group in South Africa. So therefore, we deem it appropriate to offer to our business customers, particularly our customers in the tourism industry and related industries, a 6 months payment holiday. I don't like the word payment holiday, but payment relief, in the sense that we know that cash flow is going to be under severe pressure for particularly that sector of our economy. So a 6 months relief, which means that customers won't have to pay the interest on their loans and they don't have to pay capital either. Having said that, we will, at the end of that 6 months period, we will review those positions of our business customers, and we will try and restructure those loans over the tenure or the remaining tenure, or even extending the tenure where it is feasible, so that repayment can begin. Equally so, we understand that our personal banking customers or our retail banking customers will also be under severe pressure. And therefore, we've added an additional angle to this relief offering for our customers. These are Absa customers, existing Absa customers, where we'll be offering our personal customers, our retail banking customers, a 3 months payment holiday or payment relief, which will also include not paying the interest, which will be accrued though, and not paying any capital. After the 3 months, the situation will be assessed, and together with the customers, we will decide how repayment will resume on the same basis as for our business customers. Just to clarify, this communication will be made to all the individual and business customers that have taken out a loan with the bank. Yes. So once they say, "Listen, I will be having trouble in the next couple of months," will they be assessed before the relief is dished out, or how does it work? Is it automatic, or they will be assessed prior to this? So for our retail customers, I'm very happy to announce that they will not be. All they will have to do is answer the text message as per the instructions given. They will just have to answer the text message and the payment relief will just be automatically implemented them for 3 months. On the business banking side, for those who we had initially identified as directly impacted, there will still be some information we require for them as a bank, just to understand fully whether the 6 months is going to be sufficient. Would they also need some restructuring afterwards? But it's a somewhat lighter process. And then for all others, again, we will need some assessment to be conducted by us as a bank. This is to take into account some of the government measures that have been announced. Is the customer fully aware of what relief is available to them broadly? And then we're there to further support. But we have revised our internal processes so that we're able to do this a lot faster. So it's a speedier approach to it. Not to say that it's more lax, but it is speedier so that we can provide more timely assistance to our customers. An additional question on that one. All types of loan, car loans, housing loans, how does that work? Does it apply to all loans? So on the retail side, it applies to mortgages, so your house loans. It applies to vehicle asset finance, being car loans, and it applies to our Absa personal loan, which is the unsecured loan. It does not apply to credit cards or overdrafts, but the other three categories of loans it applies to in retail. On the business banking side, it would apply to all sort of term loan facilities, as opposed to, again, overdrafts would not be captured under it, but all other loans will be eligible and considered for the relief. When we talk about a repayment plan, most people tend to be scared. It's like, is it going to be better than what we have now, or is it going to be worse? Are we going to pay more? So just to clarify, how will the repayment plan work, and will it be attractive? At the end of the 3 months or the 6 months, the total amount that you owe the bank will include the interest that should have been paid during those 3 months but was not. That is then added to the, so is now included in the total amount that you owe the bank. And what we're looking at in terms of saying repayment plan is for some of our business banking customers, they've already said to us that if they had a 5-year loan, they don't want it to become a 5.5-year loan or a 6-year loan. They want it to stay 5 years. So if they have to pay back more every month after the payment holiday, and obviously assuming they're able to, they would choose to do that. We are prepared, though, to say to customers, look, particularly the retail ones, you were comfortable paying 5,000 rupees a month, let's say, on your loan. Let's stick to your monthly repayments being 5,000 rupees a month, and we can increase how many years it is until you have repaid the loan, so that your monthly sort of cash flow and your affordability is not impacted by me saying, well, no, we're going to keep it at the same time and increase how much you pay every month. Malgre ki i annan restriksyon lo mouvman e bokou magazen ki'n fermen, i annan bokou dimoun ki'n desann anvil ozordi. Laplipar zot in al fer zot bann tranzaksyon, parey al labank, pey zot bil e aste komisyon. Laplipar sa bann landrwa ki pe donn sa bann servis ti ganny lasistans gard sekirite pour fer piblik kit distans ek kanmarad an vi sa sitiasyon COVID-19. Bomaten 10 er, ti annan en kantite dimoun anvil ki'n al ser zot benefis ki Lazans Servis Sosyal i donnen. Sa ti sirtou kot bann labank dan lavil, presizeman Seychelles Commercial Bank avek Absa. Dan sa de landrwa, i ti evidan ki dimoun ti pe gard distans avek lasistans lapolis e bann gard sekirite. Me sa pa ti leka pli boner letan labank ti ouver e menm avan, letan zot ti pe espere pour labank ouver. Mon sorti distrik Mamelles. Prezan, ozordi ki mon la, mon vin rod mon pti larzan, mon ganny sekirite sosyal, mon vin pran mon larzan. Epi mon vini bomaten, mon ariv la 7 er, 7 er edmi, laliny ti en kantite menm ziska lo bout. Me selman ti fer par de laliny, be de laliny nou'n al pli vit, vit. Cashier tou in oke anndan, in al vit. Mon pa'n ganny difikilte pour ganny mon larzan. Wa, mon sorti, epi mon desann, mon al en pti kwen anvil, mon al rod en pti zafer. Mannyer ti ete bomaten, dimoun ti pe gard distans oubyen ti koste? Non, pa ti gard distans, gard ti bezwen mele. Gard ti bezwen rekil zot, rekil zot, rekile. La, i oke la. La mon war distans, en kantite distans la. Gard i kontrole bomaten, bezwen kontrole gard. Akoz se la pa konpran, miss. Wa. Akoz zot vin la zot tou ansanm? Laba Providence i annan enn. Be nou ale bomaten, i fermen. I pli fasil, mon garson dir mwan i ava anmenn mwan laba, i pli fasil. Be la nou bezwen vin tou la, misye. Wa. Mon vin rod servis sosyal, akoz mon ganny pansyon. Mon pa tro lontan mon vin, ler mon vini la, ti en bon pe dimoun. Aprezan mon ariv ziska la. Nou pa'n ganny en interview avek sef Labank Komersyal Sesel, me dan en kominike ki in anvoy kot SBC, Sef Egzekitif sa labank, Annie Vidot, in dir ki letan zot ti ouver labank bomaten, kliyan pa ti pe respekte lenstriksyon social distancing ki anplwaye e zofisye sekirite sa labank ti pe donnen. I azoute ki labank in vwar li dan en sitiasyon kot in bezwen lasistans lapolis pour ede met kontrol. Ler nou lekip ti pas dan lari Bazar ver 11 er, ti annan en kantite dimoun. Sa ti osi leka kot brans lakonpannyen telekominikasyon Airtel, kot dimoun ti pe met bann gran laliny deor. Kot hypermarket STC Bois de Rose osi ti annan en kantite dimoun. E laranzman in ganny fer pour dimoun gard distans ek kanmarad. Zot pe tret nou ase byen, akoz si nou koste, zot fer nou de koste. Wi. Si mon sipoze ouver en pe pli boner, akoz zot konnen mannyer keksoz i ete. Pour bann zafer gard distans, mon war bann travayer STC pe pran zot responsabilite pour fer bann dimoun gard zot distans, akoz i annan de trwa dimoun pa pe respekte. Apartir Vandredi. Yer swar dan son ladres, Prezidan Danny Faure ti dir ki lotorite pe al ranforsi de mezir ki deza an plas. Sa i ki apartir Vandredi, laboutik pou ferm 6 er diswar olye 6 er edmi parey i leka an se moman, e apartir 7 er diswar, personn pa devret pe marse lo semen oubyen ganny vwar dan bann landrwa piblik, eksepte bann ki pe travay dan servis esansyel. Mon krwar Prezidan, dan son ladres, in fer kler pour dir nou bezwen pran nou responsabilite, e mon krwar i byen ki in met ankor plis mezir pli serye akoz nou pa ti pe respekte. Akoz nou ti pe war tro bokou dimoun lo larout. Konmsi zot pa pe respekte sa ki Dokter Gedeon pe dir, akoz sa keksoz i serye, fodre nou respekte. Mon war i byen. Tou dimoun reste se li. Nou a fer nou ti keksoz bomaten, apremidi, aswar 6 er, tou dimoun se li. Mwan, mon panse merite akoz lasante i mete nou pa ekoute. Nou devret ekoute sa bann keksoz. Me la prezan vin pli sever, nou menm nou fer keksoz vin pli sever. Ya, se byen ki Prezidan in dir akoz i pe pran mezir pour nou menm, pour nou pa kontribye sa maladi dan lasosyete, dan lakominote. Ya, se byen. Akoz mwan osi mon en tifi 12 an, mon pa ti a kontan war mwan dan sa sitiasyon. Lotorite pe ankouraz piblik pour reste kot zot pandan lazournen si napa nesesite pour deplase. Sa i ava ede anpes COVID-19 propaze. I annan de trwa zour deza depi ki bann labank in restrikte zot bann ler louvertir, 8h30 ziska 11h bomaten. Me ozordi, Labank Santral in demann tou bann labank e osi credit union pour kontinyen ofer zot servis ziska 2h30 apremidi pandan bann zour ki zot pe ouver pour biznes. Sa lenstriksyon i pran lefe apartir demen. Labank Santral i dir sa pour donn kliyan ase letan pour ganny akse avek bann servis banker pour evite ki tou dimoun i vin anmenmtan e fer bann gran laliny. E parey ti'n endike oparavan, tou bann labank pou reste fermen dan Sanmdi ziska nouvo lord. I paret ki manm piblik lo Praslin i konmans konpran pour gard distans e osi pour pa sirkile e pandan sa letan ki annan COVID-19 dan pei, konpare avek gran wikenn Pak ki'n pase, kot bann zofisye lapolis o Praslin avek lasistans zofisye PMU ti vwar zot pe rankontre difikilte avek serten manm piblik ki pa ti pe korpere avek lord rod permi pour zot deplase. Nou lekip ti pas Baie Sainte Anne e Grand Anse kot bann zofisye ti pe fer bann spot check lo semen. Avek sitiasyon COVID-19 dan pei, bann zofisye lapolis avek lasistans bann zofisye PMU i lo semen toulezour pour kontrol mouvman bann dimoun. Letan nou ti pas Baie Sainte Anne dan apremidi, spot check ti pe ganny deroule obor laboutik Rose Belle, kot bann transpor ti pe ganny arete pour fer sir ki zot annan zot permi avek zot. I annan serten manm piblik ki'n korpore, zot desann, zot al laboutik, zot fer zot komisyon, zot sorti, zot al se zot. Me i annan serten ki vini, i le fer bann pti ron, e zot vini, zot groupe par kat. Prezan mon sot deor, mon regard zot, mon debout, mon get zot, mon koz ek zot, zot bouze, zot fini konnen ki mon pe dir zot. Selman i annan bann dimoun ki nou zwenn zot dan semen, nou bann gard i patrole, fer roadblock, i koz ek zot, i warn zot, fer tourn se zot, me ou kontinyen zwenn menm dimoun. Me dan sa ka wikenn Pak, mon kapab dir nou'n aret nou antou wit dimoun. Nou'n aret kat, yer swar menm nou'n aret kat, avan sa nou'n aret kat ki zot ganny sarze. So far, nou tou nou gard nou pe zis li antre nou menm, nou pa pe al parmi piblik. E parey ou konnen nou annan response team, ki zot ansanm, zot reste confine dan en sel landrwa, zot pa pe ganny kontak ek piblik. Bann zofisye ti pe donn legzanp par met bann proteksyon lo zot figir e lanmen ler zot ti pe koz ek manm piblik. Bann transpor ki tonm dan group servis esansyel parey SPTC, lasante, PUC, parmi lezot, pa ti pe ganny arete, zot, zot ganny privilez pour pase. Lo kote Grand Anse, nou'n vwar ki annan serten transpor ki bann zofisye lapolis in bezwen fer tourn lo menm bor. Nou lekip ti osi pas bor lanmer Grand Anse ver 6h25, kot laboutik Lasose Mini Market, konnen konman Ti Ron, ki ti'n fini fermen akoz napa dimoun. Nou pe ekspekte ki manm piblik i ava kontinyen respekte bann regilasyon ki lotorite lasante in enpoze, kot zot gard distans e osi reste kot lakour. Sesel pe travay pros avek Labank Mondyal e Fon Moneter Enternasyonal pour rod meyer solisyon pour zer lenpak, pardon, ki COVID-19 i annan lo nou lekonomi. Minis pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, in dir ki gouvernman in demande ki son det i ganny redwir pour li kapab fer fas kont sa sitiasyon kot reveni sorti dan sekter tourizm ki pa pe rantre an se moman. Apard Sesel, i osi annan prezidan en group zil dan Karaib, Saint Kitts and Nevis, ki li osi pe rod lasistans spesyal pour ed bann pti leta zil ki depann lo sekter tourizm. En lot zil paradi dan Karaib, parey Sesel, Saint Nevis and Kitts pe fer fas avek menm problenm ki Sesel. Avek sa pandemi COVID-19 ki pe ravaz lemonn, touris nepli vini, e sa zil ki depan antyerman lendistri tourizm in vwar li dan en sitiasyon katastrofik an term ekonomik. Tourism has evaporated. Hotels are closed, ports are closed, cruise ships are not coming. So we have thousands and thousands of jobs that have been lost in the region. The government revenue has dwindled to almost nothing. And so we are in a difficult condition. Avek son popilasyon 11,000 dimoun, preski nef fwa mwens ki Sesel, Nevis i bezwen avan tou lit kont sa kriz lasante avan ki kapab adres son lekonomi. Pour lemoman, sa pei i annan 12 ka COVID-19. I think this is where now the various international organizations like the IMF and World Bank and others will have to come into play in order to build out some infrastructure to allow small economies some space to breathe. Minis pour Finans, Msye Maurice Loustau-Lalanne, i dir ki Sesel pe travay pros avek Labank Mondyal ek IMF pour rod meyer solisyon pour fer fas avek lenpak sa pandemi. Dan en kominike i dir ki akse avek finans a en to preferansyel, sa i ava ed bann pei parey Sesel pli byen kapab fer fas avek sa presyon det. E sa i ava osi ed zot kapab pli byen rekipere. I dir ki se sa ki Sesel pe pouse pour li gannyen. Me ekonomis Peter Sinon in dir ki i annan lespwar lefet ki Sesel i annan en bon relasyon avek IMF, ki apre resesyon ekonomik mondyal an 2008, ti vit pour reazir e sov Sesel. Nou'n en bon etidyan pandan en bon pe letan. E nou'n anmenn rezilta ki zot, zot in kapab montre avek tou sa ki enterese regarde, pour dir, regarde, nou'n antre laba, sa bann dimoun, nou'n kolabore avek zot, zot in fer leneseser, e zot lekonomi, zot in fer sa V-shape from napa ekonomi to an ekonomi that is with reserves, ki kapab annan tou son keksoz, e ki annan en vizyon pour growth e devlopman. So, mon krwar sa i pou zwe an nou faver. Menm sa in dir ki pour pous sa demann Sesel pli devan, bann pti leta zil i bezwen reyini ansanm avek en sel bi. Sa avek sipor Anbasader Ronny Jumeau dan son kapasite konman Chairman Konsey Egzekitif lorganizasyon ki anmenn ansanm bann pti leta zil. Li, i pe enterakte bokou over a long time avek sa group pti leta zil. E Minister Finans i devret kapab pe donn li oubyen fer li entrodwir Minister Finans, bann dimoun dan Minister Finans, avek sa group. E mon asire dan sa group ki deza ki egziste, ki la laba, zot bann anbasader bann pti leta zil, pour fer en case for small island states, me pa neseserman prezan nou pou koz lo lanvironnman. La prezan nou pe koz lo lekonomi finansyer e soutenabilite bann pti leta zil parey nou. Msye Sinon i dir ki si keksoz i al byen, sitiasyon i ava kapab parey an 2008, kot Sesel ti fer sitan sikse ki ti ganny pran konman en legzanp, menm pour bann pei parey Lagres, konman model lo fason pour rekomanse apre en kriz ekonomik. E la ankor, petet, listwar i ava kapab, ankor enn fwa, repet son lekor. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in fer ferm Airport Praslin, sa depi semenn pase, apre ki Air Seychelles ti anonse ki i ti pe sispann son bann vol domestik lo sa zil. Air Seychelles ti fer son dernyen vol laba Zedi pase. SCAA in dir dan en kominike ki sa airport i ekspekte reouver le 1er Me, letan bann vol domestik i osi ekspekte rekomanse. Me par kont, in dir ki zot kapab reouver sa airport tanporerman si i annan en nesesite, par egzanp pour kek vol komersyal, en operater lokal pour en rezon spesifik, vol medikal, ou si en avyon i divert laba dan en ka dirzans. Sef Zofisye Loperasyon kot SCAA, Wilfred Foctave, in dir ki menm si i fermen pour toultan, annan zofisye sekirite avyon e servis tenny dife kot sa airport. Msye Foctave in dir ki pandan sa letan ki airport Praslin i fermen, zot pou profite pour fer en pe travay maintenance e netwayaz kot sa airport. Sesel ek Kiba pe selebre 42 an relasyon bilateral. Pour sa lokazyon, Prezidan Danny Faure in anvoy en mesaz pour son omolog kiben, Miguel Diaz-Canel Bermudez. Prezidan Faure in dir ki sa 42yenm laniverser kan le de pei ti etabli relasyon bilateral, i en lokazyon pour le de pei reflesir lo sa kolaborasyon ant zot, sirtou dan domenn ledikasyon, lasante ek lanvironnman. Msye Faure in azoute dan son mesaz ki gouvernman e pep Seselwa i rekonnet e felisit gouvernman e pep kiben pour sa devouman pour kontinyelman ranforsi relasyon bilateral ant Sesel e Kiba e promouvwar sa kiltir lape, dyalog e konprenezon dan lemonn. Nou revwar bann gran tit. Trwa parmi sa nef dimoun ki annan viris korona dan sant izolasyon lopital La Famille Ile Perseverance in teste negatif pour COVID-19. Prezidan Faure ansanm avek Komisyoner Lapolis in rankontre manm lapolis lo Praslin e La Digue. En donasyon latizann par gouvernman Lenn ki pou servi an viz kriz COVID-19 in ariv dan pei abor en vol spesyal Air India apremidi. Sesel pe travay pros avek Labank Mondyal ek Fon Moneter Enternasyonal pour rod meyer solisyon pour zer lenpak ki COVID-19 pe fer lo son lekonomi, parey ganny akse avek finans a en to preferansyel pour ed li pli byen kapab rekipere. Vwala, nou'n ariv alafen bilten pour tanto. Parey labitid, pran swen avek zot lekor, swiv bann konsiny tou bann lotorite e osi Departman Lasante, reste se zot e sorti si i vreman neseser. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.